Nĩ mũvea, nĩna ũtanu mũnene to be hosted by Ukambani Online TV. I'm Irene Kasalu, Women Rep Kitui County and gubernatorial aspirant for Kitui 2027. Okay. Ndiamũkethya inyw'onthe Ũkamba ala mwĩthukĩĩsye this conversation. Na kĩnene kĩla tũnena ũmũnthĩ nĩ kya maũseo ma Kitui County na andũ Ukambani in general, at large. Yeah. Okay. Mheshimiwa, vaa nĩ wa Mĩtĩ Show, mwene loli yombea. Na ĩkũlyo ya mbee, how can you rate your work out of 10 kuma ĩla watw'ĩkie women rep wa Kenya? I would rate myself at, nĩtonya kwĩ rate 9 out of 10. Nĩ kwĩsa kwĩthĩa nĩtũthũkũmĩte ene nthĩ ma Kitui County. Ve maũndũ ala ene nthĩ ma Kitui monete, ala twĩkĩte kwĩsĩla maũndũnĩ ma kĩw'ũ. Nĩtwĩthĩĩtwe na mũrandi wa kũnengane matangi Kitui County. Almost schools syonthe sya primary schools syĩna matangi, health centers. Na last year tũnambĩa mũrandi wa ũnengea amwaitũ mĩsyĩ matangi, na matangi me mũsyĩ. Nĩtwĩthĩĩtwe na mĩrandi ya ũsomethya syana. Nĩtwĩthĩĩtwe tũnengane full scholarship. Kwa oyu nĩenda kwasya kana twĩna syana vakuvĩ 450 tũnengete full scholarship kuma form 1 mpaka form 4. In fact, on Friday ĩno yũkĩte nĩngethwa ngũkomana na syana imwe tũsomethetye kuma form 1 mbika form 4, ala me katika university syĩ kĩvathũkany'o. Tũkethwa tũkomana namo na tũendee kũmembewa, nũndũ aingĩ ĩtina wa kũmasomethya kuma form 1 mbika form 4 bado no mena challenges, nũndũ twosete syana syumĩte from kũndũ matena, asyai matena vinya kabisa kũsomethya syana isu. Ovisi wakwa nũsupportĩte CBOs mbee wa 100 sya Kitui County. Twamanenge mbesa sya kũkĩlya wĩa wa mwaitũ, wĩa wa wana youth. Twamanenge equipment like sya catering, twamanenge tents and chairs. Kala kelĩtu ka Kitui County, ĩvinda ya mwei yavika kethĩwa na thĩna. Nũndũ kĩla term nĩtũkanengae sanitary pads, kenda wĩse kwĩthĩa nĩmethĩwa na ĩvinda ĩvũthũ, ĩvinda ya mwei yavika. Sukulu syonthe sya Kitui County, primary school syonthe, syonthe nĩtwĩthĩte twĩnengete. Nĩtwĩthĩte ona tũnenge scholarship o ala over, nĩtũnengete over 5000 students ala mambe benefitĩte kuma ĩla ĩtawa Nau Direct scholarship. Nĩtwendete tũkethĩa mĩsyĩ, wasisya ũkethĩa mũsyĩ ũno wĩ nyũmba ya ũkoma. Twamakĩa nyũmba, tũkokĩlya family isu. Nĩna special case ya vo. Ndendie mũsyĩ ũsu, tweethĩa mũsyĩ ũsu wĩ nyũmba, wĩ kĩndũ. In fact, mekala ta mekalaa kĩthekanĩ. Na family isu twamyakĩa nyũmba. And many families, ve ĩngĩ ĩ mũlango. Tũmakĩte nyũmba isu nĩ ya family disabled. Kwoou nĩtonya kwasya kana kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya NGAAF nĩtũthũkũmĩte ene ma Kitui nesa. Okay. Na ĩsu nĩ kwĩthĩwa tũnengawe mbesa nini vyũ katika allocation ĩla ĩnenganawe katika andũ ala me ivĩlanĩ. Women rep nĩyo ĩkwataa ĩla resources ila syĩ nzĩ vyũ. Lakini nũkwona ũkwĩthĩa nũtonya kwasya kĩna kĩ vo, kĩna kĩ ngomenĩ, kĩna kĩ yathi. Kana keumĩte ka nzikũ tũsomethetye kuma form 1 mpaka form 4. Kwoou nĩtonya kwasya, I have worked na nimefanyia watu wa Kitui kazi vizuri. Na mheshimiwa, wĩsũngĩa ĩkũlyo ve vandũ wataja, nĩwempawĩte amwaitũ na ũmanenge ĩtangi ya kĩw'ũ. For example, ũmũnthĩ ve mũsyĩ waũnenga ĩtangi ya kĩw'ũ na ndwĩ na nyũmba ya ĩvati. Ũmanengyia ata kũtea kĩw'ũ kĩkekĩwa ĩtanginĩ? First, matangi, nĩ lazima tũ assess the situation of that family. Na nĩkyo kĩtumi naasya kana nĩtwakĩĩte andũ nyũmba. Nũndũ mũndũ ũsu vandũ va ũmũnenge, ũtanamba ũmũnenge ĩtangi, nĩ lazima wĩse kwĩthĩa vena nyũmba ĩtonya ũteka kĩw'ũ. Lakini matangi maingĩ ala twĩthĩĩtwe tũnengane mĩsyĩnĩ, twĩmanenge, kũmanenge na kwĩtha meva kavola kavola kũla vandũ va myei 6. Andũ ala twĩthĩĩtwe tũnenge matangi free of charge na andũ ala disabled, andũ ala akũũ, na andũ ala completely mate na vinya, ta andũ asu twĩthĩĩtwe tũkwakĩa nyũmba. Masukulu manengawe free. Masivitalĩ manengetwe free. And almost every school in Kitui County, kĩla sukulu ĩna ĩtangi yumĩte ovisinĩ wa Irene wa Kasalu. Kĩla sukulu? Kĩla sukulu. Mheshimiwa, as for now, wĩna 10 years, yes, kwa mbunge, wĩ women rep. Na andũ aingĩ mayeleawa nĩ role ya women rep katika county sitũ. Nĩtonya kwasya kana kĩvĩla kya women rep kyookie kwa nzĩa ĩtawa affirmative. Nzĩa ya affirmative yaĩ yĩthĩe nĩyongelela wasya wa mũndũ mũka katika mbunge ya national government. Na nĩvo veethĩiwe na kĩvĩla kya women rep. Wĩa wa women rep nĩ ũndũ ũmwe na wĩa wa mũmbunge ũla ũngĩ. Na nũndũ wĩa wa mũmbunge wĩthĩwa kũ oversight national government, wĩa wa mũmbunge wĩthĩwa nĩ kwĩka legislation. Yu ta yu nĩ na mũswada wendee wĩ parliament. Okay? Wĩa ũngĩ women rep wĩkaa, ũla yu ũkonetye women rep nĩ kwĩthĩwa oversight wa kĩnandũ kya NGAAF. Na ũsu nĩw'o wĩa ũla twĩthĩĩtwe tũthũkũma. Nĩtwĩthĩĩtwe na mathĩna o manini kwĩsa kwĩthĩa mbesa ila tũnengawe nĩ nini. Lakini wĩ ndongoi ndwaĩle kwĩthĩwa ĩvinda yaku nĩ kũkaya. Nĩ lasima wĩse kwĩthĩa nĩweete solutions na nĩwatethya ene nthĩ na kĩla kĩnini wĩ nakyo. Yu kwasya nini nĩ syana? Kĩla constituency ĩnengawe milioni 7. Yu ta Kitui County ĩna constituency nyanya, kũu tũnengetwe 56 million. Nĩenda ũmanya kana mũmbunge katika CDF ethĩwa oversight 140 million now katika constituency ĩmwe. Lakini yu ta nyie Kitui Central nĩnengetwe 7 million. Mwingi North nĩnengetwe 7 million. Kitui East nĩnengetwe 7 million. Nake mũmbunge wa area ĩsu anengetwe 140 million. So twĩneenea mbesa nini, lakini mbesa syĩna impact. Nũndũ nĩndonya kwasya kana ti kaa twasomethya kuma form 1 mpaka form 4, na saa hii hata ala me university twendee ũmasomethya. So kaĩndũ ku kanini nĩ kavange nesa. Nũndũ nĩ mũndũ wa esavu, nĩvangaa masavu nesa, na ũkwĩsa kwĩthĩa kĩla vandũ katika ward ya Kitui County, na nĩthũkũmaa with equity. Kĩla ngwĩka Kyuso, nĩkyo ngwĩka Athi. Kĩla ngwĩka Kanzikũ, nĩkyo ngwĩka Kanyangi, na kĩla vandũ vonthe ũkwĩsa kwĩthĩa kĩla nyũmba kalila. Mheshimiwa, ũũ nĩ Moz Media. Nĩwaneenea kuhusu syana sya aka. Wasya nĩmanengawa ila sanitary pads kĩla sukulu. Nĩwaneenea ũvoo wa iveti kũmatwaĩa matangi, that is, iveti nĩsyo syĩsĩ nĩsilindaa mũsyĩ. But natata ũsisya katika your office, nĩũngamĩe aka, eĩtu, that is eĩtu, syana isu nini, nĩũngamĩe most vulnerable families, that is andũ ala mateweza. Na most of the time, ona wĩkĩte research, wĩthĩa most of the counties nĩsyũlawa mũno nĩ disabled people. Na I think disabled people lie on your office. What have you done for them nĩ kenda wĩse ĩthĩa, like, maetiĩtwe ĩtina mũno the disabled ones? Ovisi wakwa wĩnenganae bursary directly. Ĩla ya ũthi ward ũnenga andũ mosũsye mathangũ. Twĩosa the most vulnerable, kuma andũ ala disabled. Nĩndaneenea family ya vo. Totally vulnerable nini, family. Nĩnaneenea family ya Mũlango, ĩla tweekie nyũmba ĩla twakĩte vu Mũlango, nĩ ya family disabled. Ve na nyũmba ya twakĩte Ngomeni, disabled. Kĩveti kyu syana syake syonthe nĩ disabled. Even the grandchildren are disabled. So disability is our priority in my office. Na nĩ lasima andũ asu wĩse kwĩthĩa nĩtwa, in fact, asu nĩmo mengĩ ala mavinyĩĩtwe vyũ nĩ mathĩna. Twasisya katika syana ila nengete scholarship, ve o syana imwe disabled. Yu ta ve na kana kaumĩte Mũlangoni. Mũlangoni is in Sekuru ward. Ketawa Kavata, ku ketawa kakwa, yu ona nĩtanaka adoptie, kethwa no special. Huyo mtoto ni mimi nasomesha. Na is a total orphan. So, kĩla ngwasya nĩ kana ovisi ũsyaĩsye kĩla mũndũ w'onthe. Nũsyaĩsye disability, nũsyaĩsye mwana youth. Kama tumepeana bodaboda, every ward iko na bodaboda tumepeana. Tu bodaboda, groups ya bodaboda, na hao ni wana youth. Wasisya Ikanga, ve na ala mathambĩsyaa bodaboda vu, hapo tumewapea nini, ĩla ĩtawa car wash. So, ovisi wakwa ũsisye all of the vulnerable groups, kuma youth, to girls, to women, even to men who have disability. Every year, nĩtũnenganae syĩndũ sya disabled to different groups and different people maumĩte kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Myakanĩ ĩsu 10 wĩthĩĩtwe ũithũkũma ene nthĩ ma Kitui, nĩ kyaũ ũtonya kwasya kyuchu makandilikanaa nakyo nĩnamekie? Wanengwe wĩa nĩ ene nthĩ, ũthũkũmaa ta ũthũkũma Ngai. Kĩndũ kĩla kĩnene kĩtanĩthĩtye ngoo yakwa nĩ kwona ngũkĩlya kana kataĩ kathi sukulu, kana kũ kwĩthĩa ka manage ũthi sukulu. Me, I'm a product ya kũsomethw'a nĩ ene nthĩ. Kwoou, when I see, and especially Friday, nĩkethwa kũkomana na syana isu sya university, kana kataĩ kai sukulu na kana ku nĩkendete sukulu. Kĩndũ kyu nĩtonya kwasya nĩkĩ, ona nĩw'aa ta ngũthũkũma Ngai, nũndũ ona mengĩ ndimesĩ, nĩ andũ twetewe nĩ communities. Ĩla nathi ngwesa kwĩthĩa andũ aa manakomaa ta nyamũ sya kĩthekanĩ, lakini sahii wako na dignity na wako na nyumba, wanaishi kama binadamu. That makes my heart happy. So, ĩla wanengwa ũtongoi, waĩle ũthũkũma ta ũthũkũma Ngai. And you have to serve well. Mheshimiwa, ũũ nĩ Kim's Online TV. Which has been your biggest challenge wĩthũkũma andũ ma Kitui? Limited resources. Limited resources. Because the needs, if ngakũnenge manini proposal ila twetewe nĩ administration, nũndũ ovisi wakwa work closely with the village administration, ala ma county government, ũthũkũmaa nesa na chiefs and the sub chiefs. Ũkethĩa nĩ wendi wakwa, ve kana ka Kitui County ke Moi School. Nũndũ ona oyu tũneena ve syana itanesa report. Na syana isu niperformĩte nesa. Ona ila itaperformĩte nesa, nĩsyo need kũthi kyaũ kũi sukulu. Oyu mbua yendee kua, I can assure you ve mũsyĩ mũndũ ũsu mendee kuiwa. Na ũkethĩa nĩ na resources, those are vulnerable groups that we should be able to reach. Wasisya Kitui, it is very sad, in 2026, nĩtũũneenea kũndũ kũte na kĩw'ũ. Na nĩkyo kĩtumi twokie na mũradi wa kwĩthĩwa na water tanks. Okay? Twaneenea issue ya Kitui, it is very sad kana in 2026, na nũndũ wa limitation even ya allocation ila ĩnengwe katika county government, kwĩ mũndũ kuma vala wĩ ovika the nearest dispensary is very far. Na ũkesa kwĩthĩa nĩ na ũtonyi. Na nĩkyo kĩtumi kwĩtye governor wa Kitui County. Kenda wĩse kwĩthĩa nĩneethĩwa nĩtonya kwĩka maũndũ aa ndanethĩwa nĩtonya kwĩka nũndũ wa limited resources ila nasyo as a women rep of Kitui County. Okay. Mheshimiwa, oyu nũtangasĩte kana nũkwenda kĩvĩla kya ũgavana Kitui County. Na we know ve andũ aingĩ mũno mekwĩtya, na pia twalilikana ndongoi yitũ ya Ũkamba, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka aumĩte Kitui. Na kyama kya Wiper, andũ aingĩ mũno ala masindaa, masindaa na Wiper. If ĩka happen, ndũnanewa nomination ya Wiper, ũka support Kalonzo Musyoka na pia ũkoka kyama kĩva? Nyie nĩ wa Wiper ndamu. Na nĩ support Kalonzo 100%. Wĩ nominated, not nominated? Nĩvo nendete. Good. Nenda kwasya kana I believe in democracy ya kyama kya Wiper na kya His Excellency Kalonzo wa Musyoka. I am ready for nominations. And I have, nĩna mũĩkĩĩo katika andũ ma Kitui County. Nũndũ wa ũndũ nĩmathũkũmĩte vandũ va myaka ĩsu ĩkwĩthwa, by that time ĩkethwa ĩ myaka 10. Nĩmathũkũmĩte, wĩa wakwa nĩwonekete. Na nĩnĩthĩtwe nĩna support, na nĩsĩ kana support ĩsu yoo ĩvinda ya nomination yavika, nini, mũĩkĩĩo ũsu mekĩte ĩũlũ wakwa na katika ũthũkũmi wakwa ũkatumĩa nĩsinda nominations. Ve na nzĩa mbingĩ ila syalaĩtwe nĩ constitution ya Wiper ya kũsakũa ũla waĩle kũnengwe ticket ya Wiper. Ve nzĩa ya kũthi kũla kwĩ mwene nzĩ mwĩke nomination. Na ve nzĩa mbingĩ ya kwĩka research, nũndũ inyw'ĩ tyo mwĩsĩ kana ve ĩla ĩtawa research, ve o nzĩa mbingĩ ya kũsisya nũũ ũla popular. Kwoou party it is ĩ katika within legal mandate yake kũtũmĩa nzĩa syonthe ila itonya kũtumya ĩmanya nũũ ũla ũtonya kũdeliver that seat. And we trust the process. And we trust our party leader that the right thing will be done. Nyie ndina doubt kana Wiper ĩkanenge the right person ticket ya Wiper, especially for the governor of Kitui County. Why do you feel that you're fit for being a governor? Number one, I qualify constitutionally. Constitution ya 2010, Article 180, Article 193, and Article 90 nĩ stipulated na syanengane qualification for governor, and Irene Kasalu qualifies to be and to vie for the seat of governor. Number two, the work I've done for the people of Kitui County. You know, to lead, you must have a vision, and your development agenda must align na kĩla ene nthĩ ma Kitui makwenda. Na myaka ĩsu nathũkũma ene nthĩ ma Kitui, nĩnonete support yoo na wendi woo vala nĩ, na nĩnĩsĩ mavata moo. You know, nĩsyaĩtwe, kũsyawa, nĩsyaĩtwe Mũi. That is one of the parts of the rural parts of the Kitui County. Kwoou nĩnonete mathĩna ala methĩĩtwe ma Kitui County kwĩsĩla kĩw'ũnĩ, kwĩsĩla unemployment, kwĩsĩla issues of health. Na katika experience ĩla nĩthĩĩtwe for the last 10 years, nĩnĩsĩ kana nĩndonya ũdeliver tangible solution to the people of Kitui County. Mheshimiwa, most of the time nĩtwĩthĩĩtwe tũyona ũtongoi wa aka wĩ underrated mũno. Na nĩtwonete ona an example ona mũndũ mũka impeachiwa e governor, tũkona andũ meneenewa mũno, wĩtw'ĩkana ũtongoi wĩ iveti wĩaĩle, sijui nini. As per you, umejipangaje na hiyo underrating ya kwamba mwanamke hafai kuongoza, apewi hiyo nguvu sana, na pia uongozi wake unaonekana si uongozi mzuri? I agree with you, especially katika this kind current regime ĩla twĩ nayo, kana nĩtwonete, especially when you go to the case of Kawira and many other cases. But you forget there are also many men who have also gone through that process. We know Sonko, for example, was impeached, isn't it? Kisii has had, Nyamira has had issues. You know? Deputy President, a man, the first man has been impeached. Lakini nĩona kĩla kĩtumasya wĩthĩa mũndũ mũka nĩwoneka mũno, nũndũ, for example, aka manaĩ only seven, isn't it? So wona ũmwe, so unaona ni kama, of course, because when you look at the andũ aka nĩ mũonza na ũmwe nĩwe impeachiwa. So nĩenda kwasya kana we agree that ve kũndũ kũmwe kwa this country of Kenya mavũthĩtye mũndũ mũka, lakini generally nĩenda kwasya kana Kenya is coming up and you'll be surprised that 2027 tũkethwa na many governors ma nini, ma aka. Machakos has a woman. Kwale has a woman. And when I now speak about my county, Kitui County is one of the county which is doing very well in women leadership, because we have, right now we have two members who are women, who are members of parliament. Twĩna Kaki, isn't it? And we have Nyenze in, kwanza nini, tũnenea Kaki has been there for three terms, isn't it? Tũnenea Kitui West, twaina Nyiva, oyu twĩna Nyenze, ona Kaluki, yours truly, has been, no, ethĩtwe MP for Kitui Central for a long. So in terms of Kitui, Kitui nĩ accepted leadership ya mũndũ mũka. Lakini nenda kwasya kana no mũndũ mũka no make a mistake. Nĩvekwĩthĩa vena kaũ mwingĩ na so far nĩsĩ nĩwonete wa ka part ku ka mwĩnenge, most of the people me, because we don't know your age, measya keletu kau keweza, keletu kwĩ keletu kaini kambe kwewa siasanĩ nĩkenda wĩsethĩa nĩkoka kũu gavananĩ. Kĩndũ kyu ũtonya ũkĩneenea ata na wĩvangĩte ata kũfight nakyo nũndũ ũkakoma nakyo 2027 measya nĩmũkwenda kũtongoeswa keletu we ta mheshimiwa ta wĩkalĩte for 9 years so far. Actually, andũ ma Kitui metĩkĩlile kaa kakwĩtwa keletu. Nũndũ number one, keletu kano kena nĩ kotuva. Kena mathanyũka mothũkũmĩa ene nzĩ ma Kitui County, that is number one. Okay. Already nĩmetĩkĩte leadership. They have elected me. Nĩmesa kwĩte maleli. Ũkesa kwĩthĩa mona nĩ keletu mũno, ũkwĩthĩa nditonya. Keletu nĩ mwĩĩ, mũkunzu wĩnda. And I'm ready, nĩ ready na nĩnĩũmbanĩtye. Na nĩna track record ya kĩla nĩthũkũmĩte ene nzĩ ma Kitui County. Kwoou na ndienda mwĩĩ wakwa wĩneenea, nĩende akili ĩla nĩtũmĩĩte ĩneenee na maũndũ ala project ĩla nĩkĩte. Nĩmo maĩneenea, nĩmo mendee kwĩnea. Na nĩkyo kĩtumi wasisya, nĩkyo kĩtumi makũkita. Ndũkitaa mũndũ ũtena vinya. Meenda ũmantha ũndũ nthĩa mondilila vu katĩkatĩ, lakini metonya nũndũ nĩna Yesũ na nĩna ene nthĩ ma Kitui County. And I have the work to speak for itself. Tase wosa, nĩwoka 2027 nĩwanengwa kĩvĩla kyu kya ũgavana. Nĩ kyaũ ũkwona ũkeka so different na administration ĩla yĩ vovo oyuyu? What I promise, kĩla ngũ promise andũ ma Kitui County nĩ efficiency, accountability and equity. Okay? Ta for example, twasisya issue sya mũthanga, and I think we are heading there. We need accountability on how kĩthangathi kya Kitui County kĩkwĩthwa kĩũtũmĩka. Okay? In issues of efficiency, nĩtũ need to lift our revenue collections. And the best way we can do this is to automate, wĩse kwĩthĩa ve wĩvi wa mbesa, cash. Oyu twĩ na kĩndũ kĩtawa M-Pesa. Kũu ve nzĩa ũtonya kwĩva wĩse kwĩthĩa nĩtwa seal some of the loopholes. Na kĩngĩ nĩ kũ make sure kana resource nĩsyathi vala ikwendekana mũno. Nyamũ ĩtawa equity. Equity is very important. Nũndũ ithyonthe wasisya ward syonthe sya Kitui County sianane. Ve imwe syĩ na mathĩna special mbaĩlo ala angĩ, na ikethĩwa ikwenda ũsiswa kenda wĩse kwĩthĩa nĩsyokĩlĩlw'a. Kenda ithyonthe wĩthĩe twĩ on the same level playing ground. Nĩwaweta ngewa ya kĩthangathĩ. na kĩthangathĩ kya Kitui kĩthĩĩtwe kĩtrendĩte mũno nũndũ wa cartels ila syĩthĩawa. Nĩ thĩna ũmwe ũkakomana naw'o walika county ya Kitui kũdeal na cartels isu. Kĩndũ kya kelĩ nĩ facilities sya sivitalĩ, health. Bado level 5 ya Kitui yaasovikĩĩa nini ĩla yaĩle. Isu ũkadeal nasyo ata? Ngwambĩe na issue ya kĩthangathĩ. Kĩthangathĩ kĩthĩtwe na thĩna mũnene mũno Kitui County. A few weeks, wiki nini syavĩta, nĩnĩmwĩsĩ kana ve mũndũ ũnowaiwe nũndũ wa issue ya kĩthangathĩ. Yeah. Side sya Waita Ward. Ona nĩnaĩ nĩnendie mũsyĩ ũsu wa mũtumĩa ũnatemangiwe. Mendee kũkitĩa nũndũ wa issue ya kĩthangathĩ. Kitui County ĩna act yaseũvisye ĩtawa Kitui River Basin Sand Utilization and Conservation Act ya 2023. You just need to enforce it. Nũndũ act ĩsu legally nĩnenganĩte framework o ũndũ kĩthangathĩ kyaĩle kutwa. Na twamĩtũmĩa tũkatila cartels syonthe. Nũndũ katika that act nĩwetetwe kĩthangathĩ kyaĩle kwĩnzwa va, na kyaĩle kwĩnzwa ĩvinda yana ata, na kyaĩle kwĩnzwa to what level. Na kyamina kwĩnzwa, nĩ measures syaũ itonya ũseũvw'a wĩse kwĩthĩa nĩ ya, that vala veenzwa kĩthangathĩ nĩvethĩwa vena rehabilitation. Number two, wĩse kwĩthĩa vena nzĩa ya accountability. Kĩthangathĩ vala kyautwa, kĩevwa mbesa siana ata, and ve kĩndũ kyaĩle kwĩtwa kya kwosa mbesa cash. It must be automated. Kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwatila cartels isu, na nĩtwatila corruption ĩla yonthe ĩ katika kĩthangathĩ. Incoming governor. The issue, twathi issue ya sivitalĩ. In fact, Kitui County yaĩle kwĩthĩa ĩ level 5 hospital. Lakini ve a few things sio need ku operationalize kenda wĩse kwĩthĩa nĩ ele. Kũu nĩ lazima nĩthwe nĩ deliberate. Number one, kwĩkĩa the right funding. Kwĩkĩa the right funding kenda wĩse kwĩthĩa all the equipments. And Malombe has done a good job in that hospital. And I'm sure very soon it will be level 5 hospital. Kenda wĩse kwĩthĩa equipment syonthe ikwendekana, all the physicians who are needed, all the specialists that are needed. I understand that oyu nĩwendee kwaka a renal unit. Already vena renal unit ya six beds capacity. Kũu ĩmaanisha, na nĩnĩsĩ kana vethĩĩtwe in a day model between 10 to 12 patients daily. Nĩkwĩsa kwĩthĩa capacity nini vena itanda nini six, ĩmwe ĩtũmĩaa two people per day. Na nĩnĩsĩ kana ve ĩngĩ ĩendee kwaka ya 21 bed capacity, kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwongelela numbers. So also what we can do nĩ kũ make sure ita Mwingĩ level 4, nĩnĩsĩ kana ĩna only one bed. So when I become the governor of Kitui County, it is to enhance some of those facilities. Kenda wĩse kwĩthĩa, you know, issues of diabetes, I mean, dialysis has become a menace. Ti Kitui County yoyoka, but in the whole country. Wĩse kwĩthĩa nĩtwethĩwa na that has been upgraded. When twasisya katika county hospitals, like sub-county hospitals, like Mutomo, Ikutha, Chuso and others, wĩse kwĩthĩa nasyo nĩsyanengwe the right facilities. Wĩse kwĩthĩa nĩsyo operation, syethĩwa syakwata the right equipments. You will be surprised that in Kitui County we don't have an MRI. Twendaa Masaku. We don't have. We don't have. But we have a CT scan in Kitui. We have a CT scan in Mwingi. In the whole of Kitui East, there is no, there's those facilities, I mean, they are the sub-county hospitals. There is no X-ray, haziko to those areas. So it's very important that we be deliberate in allocating resources. Kenda wĩse kwĩthĩa sivitalĩ isu syonthe nĩsyethĩwa syĩ fully operational to their classes. Kĩndũ kĩngĩ ngeeka natw'ĩka governor wa Kitui County nĩ kũ uplift some of the dispensaries kenda wĩse kwĩthĩa nĩsyavika level ya health centers. Ii health centers, even them we have problems. And problem ĩno nĩ ya funding. Nũndũ wenda wĩse kwĩthĩa ta dispensary ĩ vandũ vetawa Kanziku. Ũkwĩsa kwĩthĩa the only office ũla wĩvo nĩ ũmwe. Na umaala vu athi ũmantha ndawa, no etela ve ũngĩ mũthenya ũsu nĩkweka ata? Nĩkwavingwa. But some of those things we have to even work to kwĩka no, nĩ lazima we find, to fight more for funding. Nakyo kĩtumi twasya Kalonzo Musyoka ethwe mũsumbĩ. Nũndũ Kalonzo nĩsĩ ethwe mũsumbĩ, tũkethwa twĩna more funding. Na funding isu ikatũtetheesya wĩse kwĩthĩa nĩtwaandĩka matakĩtalĩ maingĩ, nĩtwethĩwa na, we have our drugs, we have the x-rays and everything to make sure our hospitals are operational. Mheshimiwa, ũũ nĩ Kimsa. Kwĩna nzeke kwĩna aheshimiwa angĩ me nthĩnĩ wa kyama kya Wiper na nĩmatonya kwĩthĩa maĩtye kĩvĩla kya ũgavana bado Kitui. Still, kwĩtw'ĩkĩka kana the former governor ũla waĩ vo kana malombe oke ũlika, that is Charity Kaluki Ngilu, nũtonya kwĩthĩa ayĩtya kĩvĩla. Labda kĩndũ kyu nĩkĩtonya kwĩthĩa kĩsumbũana na campaigns syaku sya kwĩtya kĩvĩla kya ũgavana? Absolutely no. Number one, naisye kana nĩngũ trust process ya nomination ya Wiper. Na nĩnĩsĩ kana Wiper ĩkanenge mũndũ ũla popular, ũla mwene nzĩ wa Kitui County ũkwenda. Nake nĩnĩsĩ kana mwene nzĩ wa Kitui akethĩa akwenda mũthũkũmi ũla ũtonya kwete real solutions to the problems that we are facing in Kitui County. So, asu angĩ they are my colleagues, nĩnĩsĩ Ngilu evo, I'm not about to Ngilu. Kũneenea Ngilu na Kasalo nũndũ ũmwe na kũneenea the past and the future. Mheshimiwa, kidogo nĩmũkũlye wĩ vau. Ve kĩndũ ũkĩte kwasya popular. Yes. Nĩ lasima mũndũ ethĩwe popular in terms of ũthũkũmi. Ve ũthũkũmi na popular. You know, the mũkũni wa kura wa oyu ũla twĩ nake nĩ mũĩ mũno. Yeah. And I'm happy because of what you're doing. Nũndũ kĩla mũndũ vala wĩ ũmũnthĩ nũkwĩthukĩĩsya Kasalu kĩla ũwetie. And that is kĩla social media has done. Na before some of you came, nĩasya kana very soon you'll talk over all the TV stations, the major ones, because everything will be online. Kwoou ona mwene nzĩ e mũtha ndwĩsĩ kĩla kyendee. Mwene nzĩ nĩwĩsĩ Kasalu. Mwene nzĩ nĩwĩsĩ mama. Nĩwĩsĩ kelĩtu, mwambĩta kelĩtu. Yeah. Na nĩwĩsĩ aũme asu angĩ makwasya, no, Kasalu atatupa na hiyo kiti atachukua. Na nĩkĩ nĩkwĩsa kwĩthĩa mwene nzĩ nĩwĩsĩ wĩa ũla nĩthũkũmĩte. Na nĩwĩsĩ ngoo yakwa na wendo wakwa vala ve mwene nthĩ wa Kitui County. Na Mheshimiwa nĩwamĩtũsoa ĩngĩ. Wĩona mũtongoi kwĩtya kĩvĩla ya mbee na ya kelĩ, ũkethĩa e on the same, same position. Na syĩndũ ila wakambainiaa nasyo before, nosyo ũkũka ũkambaini nasyo o ila yũkĩte, aikenga andũ nũkũmasovesya. Wona tu ta kĩndũ kĩmwe kyũkyangĩa maendeeo kũsyoka na ĩtina, kwĩthĩa wĩ in the same position. Nĩtonya kwasya kana kĩla kĩũtumya kũtaethĩwa kwĩna maendeeo nĩ syĩndũ mbingĩ. Number one, ona tũũsakũa, no ũseo tũsisye tũikasisye. Wĩsĩ ve andũ mengĩ methaa maseo mũno, ningĩ tũũneenea ta Ruto, for example. Ndaisye kĩla boda boda, saa hii no ũkethwa e State House. Boda boda ako State House. Kwoou nĩ lasima mwene nzĩ ethe nũtonya kũvathũkany'a ngewa na kyaũ? Ũw'o. And action. Meko. Na meko. Nũndũ that is, kĩu nĩkyo kĩtumi kya twĩthwa thĩna ũla twĩ with the current regime ya Ruto. Na Ruto nũkwĩnũkw'a Kalonzo. In the current government, kana oyu, kĩndũ kĩla kyendee oyu nĩtũnonie Gen Z nĩmanokĩlile mũno everywhere, ona Kitui County, ve most of the Gen Zs maandamanie, na aingĩ moawa, aingĩ maikiswa tear gas. Na issue ĩmwe, issue yayo ĩmwe, like, there's no empowerment kwa ma youth, wana youth mai mawĩanĩ, that is unemployment. Wana youth mene maiũnengwa nafasi in the government, tathi, ethĩa nĩ county, ethĩa nĩ alimũ makwandĩkwa, maandĩkwe maumĩte ma Kitui, vau Kitui. Kyu nĩkyo kĩndũ, nĩsyo most of things ila sya Gen Zs malikile street-inĩ na nĩsyo matetea most of the time. Ndyĩsĩ ĩla ũtw'ĩka governor, what's the plan that you have for Gen Zs kana the youths? Na nĩ kyaũ kĩla ũkwona oyu the current government matekĩte kwa Gen Zs? Nĩneenea kĩla nyie mwene nĩtonya kwĩka kenda wĩse kwĩthĩa mwene nzĩ. Kĩndũ kya mbee, nĩnakĩneenee vandũ vangĩ. Na nethwa nĩ governor wa Kitui County, I will do a policy that ĩketha yĩũtetheesya syana sitũ ila ikuma katika colleges na universities wĩse kwĩthĩa methwa mena internship katika county government Kitui, na kwĩsa kwĩthĩa vena nzĩa ũla ũndũ matonya kũĩvwa. Number one, makwata that experience, ĩkethwa nĩ laisi kwoo kumala na kũkwata wĩa. Kĩndũ kya kelĩ, nĩmwĩsĩ kana vocational centers syĩ under ovisi wa, nĩ devolved. Kwoou tũka equip vocational centers sitũ, ũkesa kwĩthĩa syĩna right equipment, ũkesa kwĩthĩa syĩna alimũ ala maseo, kenda wĩse kwĩthĩa syana sitũ, nũndũ ĩvinda ĩngĩ nĩtũkũlwa na ala mosie D, ala mosie even E, kuna watu wanachukua E. Ve o mũndũ ũtonya kwĩthĩa ate mũseo mũno katika class, lakini ũkesa kwĩthĩa avundĩswa na maũndũ ma kwĩka kw'oko can do. Na ndiũneenea maũndũ ngeeka, nĩneenea maũndũ already nĩkĩte. Nĩnĩsomethesye syana over 200, 200 from the whole Kitui County. Nosete syana itano from every ward. Kuma Kanzikũ, from Endau, from Zombe, Mutito. Na matwa amwe na mete NITA, there is school vaa in Nairobi ĩtawa National Industrial Training Authority. Masomea ũvoo wa automotives, masomea ũvoo wa plumbing, masomea ũvoo wa electricals, masomea ũvoo wa beauty and all kind of skills. Na mauma vu manengwe certificate. Na after that, I gave them equipments. Andũ ma saluni namanenge mĩio ya saluni. Andũ ũla ũkũthi mwako namũnenge ĩsanduku ya kũthi ũthũkũma. And that is the best way you can give employment to our people. Okay. Mheshimiwa, you have said nũsomethetye syana. Yes. Yes. Over 200. Over 200. Over 200. Now, you're going to be the governor. Yes. Wa Kitui. Na andũ nĩ aingĩ mũno. Na ve kĩndũ kĩtũmĩawa kya twenda kũ empower youth yonthe na kĩthelewa. Wĩsa ĩthĩa andũ mainaelewa ma empower ata na mekwata na myaka 5 nĩyathela. Mwene nthĩ wa Kitui oyu nũkũsyaĩĩsye. Na oyu ma youth yonthe nĩmakũsyaĩĩsye mamanye plan yako walika ta governor 2027 ya kũma empower, kũmamanthĩa wĩa nĩ yĩva? To add on that, nĩ kenda nsũngĩe syonthe syĩ ĩmwe. Twatwa ũsisya the statistics nĩsikwonany'a kana the population ĩla ĩ Kitui, around 65% they are youths. Around 65% nĩ youths. So, which means pena vata wa kwĩthĩa kwĩna more power in the youths. Nũndũ ma youth nĩmo aingĩ mũno most of the time. Tyo manalikĩte katika street maandamana, maĩ mawĩanĩ. Angĩ nĩmasomie degree mekalaa syo nyũmba. Angĩ mo, mũndũ amina sukulu ena degree, ena kamota vau town. Angĩ malika kũchongani. Na the whole county, hata national government, vaina that a clear way ya kwonany'a kana pena empowerment ya the youths. So sijui we watw'ĩka governor, ndisĩ the youths ala mevu Kitui, that is 65%, ũkeka na mwata. Ala mate mawĩa. Ve ũndũ ũtonya kwosa monthe at a go. Yeah. Nĩ lazima wĩthĩwe wĩ na plan. Yeah. And my plan number one, twanene issue ya internship. Kenda kwĩsa kwĩthĩa ala me katika colleges ma benefit, nĩmakwata that skill, na from that getting that skill, nĩ kũmatetheesya kuma ala vaya ntha makwate wĩa. Yeah. Number two, twanene issue ya vocational centers. Yeah. Nũndũ mayuthi asu amosa, and this is the way I want to do it. If elected the governor of Kitui County, nĩ kwosa a certain number, kana twasye kana nĩ twosa, let's say, 100 youth from a certain constituency per year. Mekie in the youth service, youth service ya county. Wĩse kwĩthĩa nĩmakwĩka wĩa ũla wĩkawa the current youth ĩla twĩ nayo katika ĩla ya youth ĩtawa national youth. Service. Na mamina, after doing maybe that for 6 months, now take them to the vocational centers. And the vocational center ndio tukipe at the county level. Mathi ma learn different skills. Wakimaliza hiyo, wapee vitu waende wafanye kazi. Mũndũ ũsu ũmala vaya nthe nũkũthi ũthũkũma, nũthi kũseũvya simu. Mũndũ ũsu ũmala vaya nũkũthi kũseũvya saluni. Mũndũ ũmala vaya nũkũthi mwaka nũkũtavya sitima. You know, you'll be surprised kwĩ ĩvinda nĩnaĩ na mwako wakwa. To get mũndũ wa kwĩkĩa gypsum the right way, it was very difficult. Mawĩa aa mũkwona ta mate mawĩa, those are the jobs. In fact, andũ ala maingĩ mosema mathi US, onye wanakimbia, na ala mothi ũthũkũma wĩa wa moko, hiyo ndio iko na pesa. Na that is kĩla twenda ũticha wana youth, lakini tũmanenge platform through vocational centers, tũmanenge platform uma through equipping them. Kenda wĩse kwĩthĩa mauma ala nĩmatonya kwĩyandĩka. Mheshimiwa nĩwaneenea ũla ũndũ kũ empower, kana plan ĩla wĩnayo ya kũ empower youths. Twĩna mwaitũ, mwaitũ. Asu nĩtĩsĩ nesa mo, maũndũ moo methaa mĩũndanĩ. Wĩvangĩte ata? Agriculture is one of the devolved function. And twanene issue ya agriculture katika Kitui County, you cannot separate it with water. So number one, nĩ kũ make sure kana andũ maitũ mena kĩw'ũ. Na ũtonya make sure andũ maitũ kwĩthĩa mena kĩw'ũ kwa kwĩthĩa wĩ deliberate katika allocation ya funding. Na also to look for partners ala matonya ũpartner naitũ. Kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwethĩwa na different dams, different sub wells, na kĩw'ũ kĩ vala kyosanĩsw'a vala twekĩa dams, then that water is pumped, yũpambiwa vandũ ĩũlũ kenda kwĩsa kwĩthĩa nĩkyatheea. Mĩvangonĩ yakwa nĩ kana natw'ĩka governor of Kitui County by the time nĩmine term yakwa, wĩse kwĩthĩa 80% ya mũndũ wa Kitui County has access to water. Na wamina kwĩthĩwa na kĩw'ũ, it means that if you create the sand dams and the water levels go up, and when the water table goes up, inamaanisha we can do our farming. And weka farming, of course, ya mwaitũ nĩmakwata maũndũ ma kwĩka ata. And some of these youth who are unemployed can also go to farming. Okay? Yeah, so water and agriculture, in fact, you'll find that most of the counties, ministry ya irrigation, no yo ministry of agriculture, because they are connected. Twalisisya maũndũnĩ ma kĩw'ũ, wĩsisya kũndũ ta, if you talk of somewhere like Mutito, if you tap kĩw'ũ kyekwo nesa, nĩtwakwata kĩw'ũ. Wasisya side sya ũsĩnĩ wa Thua, hapo kuna maji. Wasisya side ya Athi, vena kĩw'ũ. Twĩna, wasisya side ya vaa central area ya Nuu, vena Kesu River. So twĩna very big sources ila tũkaitap nesa itonya ũtũnenge kĩw'ũ. Na kĩw'ũ kĩu after that tũkwĩsa kwĩthĩa nĩsya distributwa through piping to different areas, to the villages, na andũ maitũ makeka farming, makeka livestock, na ũkwĩsa kwĩthĩa nĩ ya lift maisha ma andũ maitũ. Na mheshimiwa, nĩtwaneenea syĩndũ mbingĩ, lakini ve kĩndũ kĩmwe tũtenataja, malelũ nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui. Ve, nĩtwĩsĩ ve malelũ ma national government, na ve malelũ ma mpaka MCA. Plan yaku na kwa kũtemea ene nthĩ ma Kitui malelũ nĩ yĩva? Nũndũ mena thĩna, nũndũ nĩnendangĩte kw'o mũno. For example, wĩthi ũkethĩa andũ na ana akuĩe, lakini mwĩĩ nũũ nĩwavika, lakini meũkua na kĩtuo nĩ kenda matwae mũsyĩ, nĩ kũkosa malelũ. What is your plan? My plan is ku deepen those networks. Tũtũmĩa county machineries. Twĩna county machineries, as you need very well accountability. Na syo need well oversight. Well oversight. Kenda wĩsa kwĩtha nĩ syathi areas syonthe. And there's a good thing actually which is happening. Nĩwĩsĩ kana vethĩĩtwe na kaũ between the national government and the county government on issues sya, nĩwĩsĩ mwĩao wa lelũ waseũvisye 2007. And the new constitution came in 2010. So there has been a crash on who should, ũla waĩle kwĩtha na mbesa sya KeRRA nũũ, ũla waĩle kwĩtha mbesa sya KURA nĩ, na ũndũ tũendee, vakethĩwa vena even additional allocation sya malelũ to the county government. Na ĩsu ĩkatesesya wĩse kwĩthĩa kĩla vakuvĩ vandũ vena kasoko na connections isu syonthe sya ward, connections sya villages, connections sya kũthi masukulu, wĩse kwĩthĩa malelũ nĩmethĩwa me maseo. Nũndũ ona biashara ĩvuma tũtethĩtwe twĩna malelũ maseo. On Friday, this coming Friday, nenda andũ makethukĩĩsya ngetha ngũkomana syana sya university ila nĩsomethetye kuma form 1 mpaka form 4. That is real, it's not a miracle. That's not a miracle. Hiyo ni kazi tumefanya. That's a job tumefanya. Na kĩla vandũ vathi, in every ward of Kitui County, vena kana kakwasya nĩsomethetye kuma form 1. Ona ve syana tũnosie the other day, twenda ũnenge full scholarships. Aya, twanene issue ya women empowerment. In Kitui County tũseũvĩsye CBO 100 and something. Na kĩla CBO nĩkũkwata cheki kya over 100,000. Kĩla CBO nĩkũkwata tent. Na kĩla CBO, ona ndikwasya nĩkwata, nĩkwatĩte mbesa, nĩkwatĩte tents, nĩkwatĩte ivĩla. So twĩneenea maũndũ meke na maũndũ tũendee kwĩka, not miracles. Mheshimiwa, pia you know that the issue of corruption nĩ thĩna wĩthĩĩtwe ũsumbũĩte kĩla ngalĩko. Kila county lazima kuna corruption. How will you ensure that watw'ĩka governor wa Kitui County, kana county ya Kitui vakethĩwa na transparency and accountability? Wĩsĩ, kalake wa kalake kana Kamanyia ũsũna. Kamanyia ũsũna kekata. Kayũlawa. Kala kamanyia ũsũna kayũlawa. For the last now 9 years, nĩthĩĩtwe ndĩ women rep wa Kitui County. Nengo, ĩtawa myaũ? Audit report itwĩthwa ĩtena thĩna hata kidogo. Na kuna wengi mnasikia wako na scandals, isn't it? Kwoou nenda kwasya kana ũtongoi wakwa nĩ wa accountability. Ũtongoi wakwa nĩ wa efficiency. Na ũtongoi wakwa nĩ wa impact. Na kũtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ nesa. And you know, this has to start from the moment wamina kũtw'ĩkĩthw'a nĩwatw'ĩka governor wa Kitui County. Andũ ala ũkwandĩka ta CECs, andũ ala ũkwandĩka ta CEOs, waĩle andĩka mũndũ ngoo yake ĩ katika andũ ma Kitui County. Waĩle kũandĩka mũndũ wĩna moral integrity, kenda wĩse kwĩthĩa ona ovisinĩ ũsu, kana kĩla kanini wanengwe nĩwathũkũma, okĩa Ngai, na ũkĩa mwene nzĩ wa Kitui County. Number two, nĩasa na kĩla kĩngĩ tũtonya ũtethya nĩ kũsili some of these loopholes, ila mbesa syĩthĩtwe ikuwa. Na mũno mũno nĩ mevinĩ ma licenses, all the kind of payments. Natw'ĩka gavana wa Kitui County, ve payment ĩkeekwa na cash. Syonthe syaĩle kwĩthwa syĩ automated. Na tũka equip kana department yitũ ya revenue collection, kenda wĩse kwĩthĩa nĩyethĩa ĩ well facilitated, kenda wĩthĩe ĩ efficient, and ĩna accountability katika kwosany'a mbesa sya Kitui County. Sithũkũme mwene nzĩ nesa. Mheshimiwa, tũiendeea, o yu nĩkwĩthĩĩte kwĩna stories mbingĩ, mũno mũno sya contractors. Nĩma supply syĩndũ county, mayaĩvwa. Angĩ nĩmathũkũmie, mayaĩvwa. Silikalĩnĩ yaku, that is 2027, wĩvangĩte ata wĩthĩe tĩikwata malalamishi asu ma contractors? Kĩndũ kya mbee nĩ fairness. Waĩle kwĩthĩa, ona twaĩle kwambĩa na kwĩthwa na fairness katika ku award the contract itself, themselves. Wĩthĩe vena fairness. Na number two, kĩla mũndũ athũkũma nũaĩle kũĩvwa. Nũndũ by the time you go to advertise for that job, there is already money. So there is absolutely no reason for you not to pay. Kwa hiyo hawa watu lazima watalipwa. Lakini kitu ya kwanza ni ku make sure mwenye amepewa hiyo contract is the right person for the job. And not only in contract, even in employment. There must be fairness. Okay. Talking about kĩu, silikalĩ mbingĩ gavana alikaa silikalĩ nĩwĩthĩaa nĩwambĩĩsya kaũ na ma MCA, kana ma MCA nĩmambĩĩsya kaũ na gavana, kana pia ndekwĩw'ana na senator, maendeeo melea kũka nĩkwĩtha mũsumbĩ ndekwĩw'ana na gavana. Syĩndũ ta isu ũkasiandoa ata, the governor of Kitui? No ũseo kũ respect every leader. Nĩwe elected as MCA and you are elected the governor. So because you are elected the governor, no waĩle ũkũnenge onake ũla wĩ nthĩ wĩthĩwe no amũnenge ndaĩa. Na kĩndũ kya kelĩ nĩ kwĩthwa na Ward Development Fund. It's very important wĩse kwĩthwa na MCA vala wĩ, ve nũndũ nĩwokitĩe andũ make. Ona fund wĩ nayo ũtonya kwasya kana ũmũnthĩ nyie nĩ wa Tharaka. Nĩna kaindo kano nĩnengetwe wĩse kwĩthĩa nĩkavikĩa andũ maitũ. And that way, wĩsa wĩthĩa ndũkethwa na maũndũ maingĩ. Lakini maingĩ methĩwa through politics, even at the national level. And with my experience that I've had for the last 10 years, nĩnĩsĩ kũthũkũma na politicians and work with them well and amicably. Na I have a team, I'm a team worker. Kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwathũkũma andũ ma Kitui mi nesa, ũndũ vaĩlĩte. Adding on that, nĩwalika governor na walika kyama kya Wiper, lakini tase vaya national government ti Wiper. Will you cooperate with them? First and foremost, it will be Wiper. Number two, irrespective of who is the president of the Republic of Kenya, our constitution 2010 is very deliberate. Na nĩ allocated resources to people of Kitui County. And my number one priority is the people of Kitui County. And you know, development is not a political favor. If Kitui County is supposed to get 11.38 billion, it should get that because it's a constitutional right. But nĩtwonete county sitiwe tina, nĩkwĩtha governor Nĩkwĩtha governor ndakwĩw'a na president. Nĩtonya kwasya kana, It's real. Yes, lakini it's issues that can be handled. And especially if you're doing the right thing. Either wĩkwa the right thing, na nũnengiwe allocation yaku, ta isu ĩnengawa Kitui County ya 11.38 billion, which of course ĩendaa yongelekete like kĩla mwaka. You don't need to fear. But as kĩla nasya kana, nini, development is not a political favor. Okay? Yes. Na no waĩle kwĩtha wona relationship nzeo, o no so syĩndũ ila sya national government ũkwĩtha nũtonya kwĩka ata, nũtonya ũkwata. Yes. So I'll work well with whoever is the president, but that president will be Kalonzo Musyoka. No, talking about yu ti Kitui yĩ yoka. Yes. Nĩwona ithyĩ ta Akamba mũno mũno, kwĩtha twĩ opposition kĩla ĩvinda, nĩtumĩte maendeeo maitũ methawa. We've elected the wrong president. If you had elected the right president, we would not have been a problem. But the other counties tunawasikia. Which counties? Ala ma cooperate. Ala ma cooperate, yeah. Ala makwĩka ata? Ala ma cooperate. We have elected the wrong president. Nũndũ ũketha nĩ president, you ta, for example, let me even speak about myself, Kitui County. Obviously, ve kũndũ kũmwe ũkwataa kula mbingĩ na kũngĩ ũkwataa o nini. Even as a women rep of Kitui County, ti kĩla vandũ vonthe nakwata 100% votes. See, I also had competitors. Yeah. So does that mean nũndũ aya makũnangie o nini, nangi naĩlwa mathũkũma naĩ, na ala mambĩkie mbingĩ ũkwĩsa kwĩthĩa nĩmo manathũkũma nesa? So is the leadership that we have in place. If we have the right leadership, there will be equity in the distribution of funding and the distribution of resources. Okay, Mheshimiwa, there is a last, I think last year, yeah, last year, President alienda akafungua stadium, akafungua airstrip. Airstrip in Kitui, na akafanya mambo mengi. But now, hatujasikia mkutano wowote umefanyika stadium. Kitui Stadium. Hatujasikia any game imeorganiziwa pale stadium. Chopper yenye ililand tu pale ni ya hiyo president, na vile alirudi ni hivyo, kilikuwa hivyo. What's the plan about those resources ambazo tumewekewa pale, ambao ni stadium ambayo inaweza saidia vijana wetu, but for now haitumiki in the name of hii ni ya president, ni president alilete. So is that the reason why it's not being utilized? We think so, and na watu wanafikiria hivyo because, like, inakaa ni kama imeondokewa kidogo because ni the name president is I really don't think so. Ndikuona kana ile ĩtũmĩka ndikuza kwĩthĩa. Nũndũ is for the people of Kitui County. And hopefully, by December, my office will hold a very big tournament there ya football. Kenda wone nĩ kũthũkũma na nĩ kũtũmĩka. I mean, it's a facility for everybody. Of course, it continue to partner more with the people of national government. Kenda wĩse kwĩthĩa nĩvethĩwa na expansions. And, of course, I've also heard of, is it 550 airline, which is actually planning to start a route there in a right partnership with the county government. There are those possibilities, and those are some of the things tũtonya kũsisya when I'm the government of Kitui, because you can also partner with some of these airlines and they are actually able to land. Anyway, I know about 540, I know 540, they are also looking at partnerships to be able to create a route there. Nĩtwĩsĩthye onthe ũla wĩ Kiuno. And it's well known. Na nĩkyo kĩtumi tũkwasya andũ asu ma mũthemba ũsu majaribu kwĩtya kĩvĩla kya Kitui County because we know nĩtwĩsĩ kĩla mekĩte. Ngũneenea nyie takwa, ĩla nalikile kĩvĩlanĩ, ve syana neethĩie isũsomethw'a nĩ nyĩva ya mwendwa. And I continued to offer them full scholarship. There are few students I found. So, nũndũ nĩkĩ, nĩ mũndũ wa Kitui County, isn't it? Kwa ĩla nĩkwasya nĩ kana, in fact, within my 100 days of being elected as governor of Kitui County, syĩndũ sya mbee nĩ kwĩka an audit of all the stalled project and ongoing project, and to make sure you have allocated and redirected resources to make sure that they are completed to help the people of Kitui County. And that is my principles. Ve wĩa wa mũndũ kwasya ũno ũnaĩ wa ngania, wĩa nĩ wa andũ ma Kitui County. So it must be accomplished. Tukiongelelea ile serikali ambayo imekalia kiti huko Kitui, tukiongelea the sitting governor, how can you rate his work in a score of 10? He has done a good job. You know, he's our founder governor. And to build a house where there was none requires a lot of work. So I would say that Malombe has laid a fantastic foundation. Ĩla ve mũndũ ũngĩ walikile katikati ya mbothokwanĩ. Osyoka, asyoka na alika ĩngĩ anambĩĩa kũkĩlĩlya. Na vu ũtieli, Kasalũ, Kasalũ atachukulia. Kwenda nĩ kwa Ngai andũ ma Kitui County. Tujenge kaunti yetu, watu wetu wasaidike. And bring practical solutions to our people. Okay. Mheshimiwa, andũ ma Kitui nĩmaũkũnĩa kula, nĩwatw'ĩka governor woo. Kitui nĩtwĩsĩ nesa maũndũ ma security. How are you going to deal with that? Kũ protect andũ maku? You know, security is a national security issue, isn't it? And issue isu nĩnĩsĩ nĩ issue ya mũva. Although I'm not, that is, actually, we've had issues on na insecurity, yeah. Insecurity of that. Na isu nĩ vala ũndũ kwanzia mũva, kũthi Mumba, kũthi Kasilũnĩ, kũthi, say, Kasilũnĩ. Kwĩsĩla kũu Zombe. Hiyo area yote, that belt has problems. Those problems, nĩtwĩthĩte tũũneena nasyo at the national government. Na wasisya nesa ũlilikana kana the last regime, those issues were sorted. Those issues were sorted. Zimerudi tu juzi. Na nĩyo ngwasya nĩva kũneed a very good collaboration with the national government. Nũndũ ila meeting ila twĩthĩĩtwe nasyo, I remember there's one we lastly had with even the counties neighboring, na ila ĩthwa like Tana River. We had a meeting with those leaders, you know, and syĩndũ imwe tũwetete nĩ kana nĩ kũ make sure kana ve mũndũ wĩ katika games reserve isu. There's nobody who is there. All, everybody goes. Malombe governor, I know, is even gone to the extent of even building a police station, which was demolished, you know. So we need a lot of collaboration with the national government. Nakyo kĩtumi mboya syakwa mũno nĩ Kalonzo ali atw'ĩke mũsumbĩ. Nũndũ atw'ĩka mũsumbĩ umĩte area ĩsu, you know those issues and we'll be able to sort those issues once and for all. Ona nĩnaandĩkiwe message the other day, nĩw'a vena elephant, vena nzou vandũ navu ĩkũthĩny'a andũ maitũ. Nũndũ now they are coming from the game reserve and coming to our people. And most of those people have not even been, they have not been compensated. Na nikipata kiti, hao watu, I'll make sure all of them are compensated and have right demarcation between our people and the game reserves. Nũ support ũtongoi wa amũika me vo yuyu? Absolutely. Yana ĩũlũ wa yana. Okay. You know, leadership is not about the age. It's about your capabilities. And our youth are well educated. Our youth are alert. Our youth are active. Our youth know what is happening and they can bring real-time solutions katika mathĩna maitũ. Silikalĩnĩ yaku ũkathũkũma na amũika? I'll have a mix of everybody. Because we also have, you must have a mix of youth and you have a mix of also as the more aged one. Ni lazima wĩse kwĩthĩwa wĩna balance ya kĩla mũndũ mũnthe, but especially the youth to be more. Nũndũ mena energy. People, Kitui County needs energy to work and bring solutions to our people. Tuma kũu vena issue ya the other counties, kana ona kwĩ nĩũsiw'ĩte, nĩkwĩthĩĩtwe na issue ya ma MCAs, eh? Ma MCAs blackmailing the governor na kũmwĩa, like, "If hautatufanyia hivi, we'll organize something for you." Wĩsethĩa that one nĩthĩĩtwe ĩna press mũno kwa governor, nũndũ, like, eka ũndũ ma MCA maenda mekoke mamũgeuke, mambĩĩe issue ya kũmwimpeach. Do you think that one has been an issue in the county government? Mostly, no tunene in general. I think what has been there has been political alignments. It's been more of political alignments. I remember, especially now, you know, the political climate in this country is shifting a lot. And I had Orengo being told that we'll soon send people. You know, those are threats. I had Natembeya, when he joined the United Opposition, being sent threats as well. But, yeah, issue ya Sakaja mwana ĩngĩ, issue ya mwana ũsu mathĩna make nĩ maingĩ. But when I talk about Orengo, when I talk about Natembeya, you know, those are, no ta kelele nũndũ, you know, for you to impeach somebody, there must be concrete reasons. And if the governors have done their jobs well, they have been accountable. Kĩtumi kĩla kĩtumĩtye andũ ma Kitui County menzakũa now for two terms is because nĩmesĩ kana manzakũa nĩthĩwa namo for the last 10 years. Otherwise, and election ĩĩ nathele nakwatie ona kula mbingĩ mbee wa ila nakwatĩte 2017 in terms of numbers. In fact, I got the highest number of votes, more than any other county elected leader. Nĩkĩ? Because nĩ mwaminifu katika kĩla namatavya. Ndimakengaa na nĩthĩwa namo na kũmathũkũma nesa. So, ĩsu ona ĩle kwĩthwa ĩna ĩ worry katika andũ ma Kitui County. Na no mwana mũnini ndikwenda ũvutwa. Nĩ lazima nĩmathũkũme nesa kenda wĩse kwĩthwa no nĩkwata ka kelĩ. Yes. Exactly. Nĩ mwana mũnini ndikwenda ũvutwa. Wĩsĩ andũ angĩ makwĩte kĩvĩla mende retire. Mũndũ wa mũthemba ũsu ona retire athi kwĩa nzũkũ. By the way, talking about that, siasa ve vandũ inavikĩte ũkethĩa, like, hata ona ũyĩ, I think, nĩwe kĩtumi kwona most of the Gen Zs mokĩlile na mena wasya mũno. Nĩ ve vandũ inavikĩte, like, nĩ retirement deal. Mũndũ amina ũretire kũtw'ĩka mwalimũ yu. Benefit. Ya, yũka yu siasa. Aite kĩvĩla nĩ kenda aende. And actually that has changed. If you even look at the most county assemblies, wasisya county assembly ya Kitui, there are a lot of youths. When you look at the current National Assembly, even Senate, we see a majority of people, Ĩvinda ĩla twethĩwa na andũ ma 80 years, ai hawako. Most of them actually, my average age, you know, young people. And most actually, ona ala twalikile, a good number of them was re-elected. Nũndũ I think there's now a shift to more energetic leadership and efficient. And of course, there has to be something to do with the integrity. How can you tell them, hao wazee na washosho wanaitisha kura? Because I think wa retire, imaanisha, the word retire imaanisha you are not kept, kwa akili yako mentally, physically, kwa body yako, you are not fit kufanya kazi. You know, it's their democratic right, isn't it? It's a democratic right. Our constitution is very clear. Ũla waĩle kuona the difference is the voter. The voter no waĩle make decision. Lakini kĩla mũndũ vano, ona mwaitũ, ndũkw'a angĩ ona mena 75 no makwĩtye vile. Yes, so it's their democratic right, really. And it's up to us. Ona ethĩwa nĩ mũnini, nĩthi kwa andũ ma Kitui County, nĩmonye my vision, nĩmonye my agenda, na masakũe mũndũ ũla ũtonya kwete performance with integrity, ti kwete promises itesa kwĩkĩka. Nũĩtye ũgavana, mũnini waku akethwa mũndũũme ũka balance ĩ, kana ũkasongana? I'll cross the river when we get there. What I can tell you that I'll get a capable deputy. And ma Kitui County, what I'm promising you is to work for you if elected as the governor of Kitui County, kwete practical solutions sya kũtethya andũ maitũ na ku uplift lives sya andũ maitũ. Ai Masinga. Sawa sawa, thank you so much. Yeah. Asante. Asante sana. Okay. Thank you.